Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت إليك النشور. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Di pagi yang mulia ini kita bersyukur kepada Allah. Kita sudah melempasi 10 pertama Ramadan. Sekarang mau memasuki pertengahan bulan Ramadan ya. Mudah-mudahan Allah selalu menilai ibadah, siam, puasa kita dan qiyam juga. Amin ya rabbal alamin. Sukacita rasanya mengawali tazkirah ini mengimbas ayat yang dibaca imam tadi, surah Asy-Syams dengan surah At-Tin. Mengambil berkat kita baca sama-sama ya. Yang ada Quran boleh pegang Quran, yang tak ada Quran boleh ikut, kalau tak ikut baca apa sajalah. Yang penting kita nak mengambil berkat surah Asy-Syams dengan surah At-Tin. Surah Asy-Syams ini halaman 594, surah At-Tin halaman 597. Digalakkan ada Quran ya, digalakkan ada Quran karena Quran banyak Pak. Quran banyak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Surah Asy-Syams 15 ayat, surah At-Tin 8 ayat. Jumlahnya 23. Dalam hadis sahih dikatakan siapa yang datang ke masjid di pagi hari, kalau baca Quran, setiap ayat itu nilainya 1 ekor unta besar gemuk. Jadi kalau dibaca surah yang 2 ini 15 tambah 8 campur 8 23 ayat. Berarti 23 ekor unta besar gemuk. Begitulah Rasulullah menggalakkan sahabat membaca Quran. Jangan tak baca Quran di masjid. Jangan tak baca Quran, rugi ya, rugi. Baik. Kalau jemaah ingat minggu lepas, surah apa yang dibaca imam hari Ahad, subuh minggu lepas? Siapa ingat?
Al-Fajar, Masya Allah. Hebat ya. Suratul Fajar. Di sana ada dua pembagian cara berpikir manusia. Dalam surah Asy-Syams ada dua kategori manusia. Dalam surah At-Tin ada dua kelompok manusia. Senang. Quran ini selalunya memberikan dua. Jadi supaya kita senang berpikir. Dalam Al-Fatihah saja ada 3 kategori manusia. Dalam Fatihah 3 kategori manusia. Apa yang 3 itu? Dalam Al-Fatihah ada 3 kategori manusia. Fatihah yang dibaca hari-hari. 3 kelompok manusia. Pertama, alladzina an'amta alaihim. Yang kedua, al-maghdubi alaihim. Yang ketiga, ad-dallin. 3 pembahagian manusia dalam surah Al-Fatihah. Berangkat ke Alif Lam Mim, nanti Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, 3 pembahagian manusia. Dalam surah Asy-Syams 2, dalam surah At-Tin 2, dalam suratul Fajar 2 cara berpikir manusia. Kita ada sebut minggu lepas. Dalam surah Fajar, orang tuh kalau duitnya banyak, semuanya ada sama dia, kereta, rumah, kedudukan, dikira Allah sayang dia. Tak, kata Allah, itu bukan ukuran. Salah cara berpikir. Bila orang tuh diberi Allah rezeki yang sempit, hidup yang susah, Allah tak sayang dia. Salah. Itu 2 pemikiran yang salah dalam suratul Fajar. Kesenangan, kenikmatan bukan dikira dari harta benda. Datang tak subuh ke masjid? Datang. Itulah puncak kebahagiaan. Wal fajr, demi waktu fajar. Baik, kita tinggalkan itu. Sekarang surah Syams. 2 pembahagian manusia dalam surah Syams. Senang saja ya. Tengok ayat 9 dan 10. Itu saja. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Subhanallah. Dalam ayat sebelumnya, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dalam ayat 8 saja, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, 2 kelompok manusia juga. Subhanallah. Yang jelasnya surah Asy-Syams ini wajib diperhatikan. Kenapa? Karena tajuknya tentang nafsu. Orang tuh kalau dia tidak tahu status nafsunya, itu susah tuh. Maka di sini dibagi 2 kelompok nafsu manusia. Ada yang bisa qad aflaha man zakkaha. Yang baik qad aflaha man zakkaha. Yang tak baik wa qad khaba man dassaha. Subhanallah. Sebelumnya Allah bersumpah dengan nafsu. Wa nafsin wa ma sawwaha. Tadi bacaan imam terganggu di sini. Wa nafsin wa ma sawwaha. Subhanallah. Allah bersumpah dengan nafsu. Nafsu. Nafsu itu motor, penggerak. Nafsunya bisa melangkah dia ke masjid di pagi hari. Nafsu tidak bisa di pagi hari. Itu nafsu tuh. Nafsunya bisa malaikat support dia, maka ringan langkah ke masjid. Masjid dekat di hati walaupun jauh di mata. Orang tidak disupport malaikat, dikacaukan oleh iblis. Masjid jauh di hati, jauh di hati walaupun dekat di mata. Subhanallah. Surah Syams, surah yang paling penting dalam Quran, surah yang banyak sumpah. Surah yang paling banyak sumpah dalam Quran, surah Asy-Syams. Surah yang paling banyak sumpah berderet-deret, surah Asy-Syams. Tidak ada sumpah dalam Quran sebanyak dalam surah Asy-Syams. Wasyamsi wadwaha, sumpah tu ya. Wal qamari iza talaha, sumpah. Wan nahari iza jallaha, wal laili iza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsin wa ma sawwaha. 7 ayat Allah bersumpah. Tidak ada sebanyak ini sumpah dalam Quran. Kalau wal fajri walayalin ashr wasyafi'i wal watar, 4 ayat saja.
wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. 3 ayat saja. Sumpah yang paling banyak dalam Al-Qur'an, dalam surah-surah Al-Qur'an, dalam surah Asy-Syams. Nah, sumpah ini bukan macam sumpah orang Melayu. Sumpah orang Melayu kadang menyampah. Kadang lah ya. Sumpah Allah menunjukkan message itu sangat penting. Orang Arab bila dengar Allah bersumpah, tercangang usulnya. Wah, hebat ayat ini. Takut bah dengar sumpah itu. Wal asri innal insana lafi khusr. Satu sumpah saja. Wal asri. Di sini 7 ayat mengandung sumpah yang luar biasa, termasuk terakhir sekali wa nafsin wa ma sawwaha. Ingat ya, sumpah yang paling banyak dalam surah-surah Al-Qur'an dalam surah Asy-Syams. Apa arti sumpah? Arti sumpah Allah nak meyakinkan orang coba. Allah nak meyakinkan orang itu supaya dia perhati, Pak. Jangan tak diperhatikan. Ya tak, bila hamba dengar imam baca ayat ini, ini mesti disorot nanti ini. Kalau tidak susah juga nanti. Kalau di Soliah sudah sering, sama Masjid Soliah sudah sering, karena imam ini sering juga baca ayat ini surnya dalam surat salat subuh ya. Yang jelasnya wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Rasulullah SAW bila baca ayat ini baginda spontan berdoa. Nah, ini salah satu kaidah. Salah satu kaidah berinteraksi dengan Al-Quran. Bila kita baca Quran, doa tah. Macam tadi imam baca surah At-Tin, alaihissallahu biahkamil hakimin bala wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Ini pun begitu juga. Ini di tengah ayat. Baginda bila baca ayat ini spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ini karena belajar. Tajuknya tajuk nafsu. Nah, kata ulama, dalam hidup ini ada 3 benda yang perlu diurus. Jangan tak tahu ya. 3 perkara basic yang perlu diurus. Kalau yang 3 ini selamat, diurus dengan bisa, selamat hidup orang tu. Kalau satu di antaranya tak beres, selainnya tak beres. Pertama nafsu. Maka ada surah khas menyorot tentang perihal nafsu. Banyak ayat lain lagi tentang nafsu, banyak lagi. Dalam surah Al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Pertama nafsu. Yang kedua qalb. Kalau qalb ini beres diusahain dengan bisa, senang. Yang ketiga al-aqlu, katanya akal. Akal ini kena diusahain. Maka dikatakan ulama, nafsu ini macam mana mengusainya? Mengusainya di sini dengan tazkiyah. Nah, ini kan belajar lagi ya. Qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang bertazkiyah. Nah, bila cerita bab tazkiyah ini mungkin kalau seminggu pun bicara tidak habis. Subhanallah. Nah, karena tahu tentang tazkiyah. Karena tajuknya sini zakka itu fi'il madhi, past tense. Dari kata-kata zakah ini diambil kata-kata tazkiyah. Orang Arab selalu bila mengambil istilah itu diambil daripada kata terbitannya, Pak, masdar. Macam salat. Salat itu kata terbitan pada shalla yusalli, usolli fardhu subhi. Usolli itu verb. Salat itu kata terbitan. Zakat kata terbitan, haji kata terbitan, tazkiyah, Islam, iman, ikhlas, itu semua kata terbitan. Maka Imam Syafi'i mengatakan apa? Wajib belajar bahasa Arab walaupun yang basic. Istilah-istilah basic kita karena tahu. Karena itu istilah Islam. Apa itu Islam? Dia tidak tahu. Nah, Islam itu tunduk dan patuh. Baik, kita nak lihat di sini qad aflaha man zakkaha. Kita ada sebut tadi ya, Rasulullah bila baca ayat ini baginda akan berdoa,
Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu maulaha. Nafsu ya, dalam pembicaraan tentang nafsu, kami sehari itu sebulan yang lalu lebih barangkali ya di Tutong ada forum 2 jam berbicara tentang nafsu, tentang karin. Jemaah itu ndak jemu mendengarnya. Ini ada lagi mungkin Ahad minggu depan kah? Ya, ada di masjid surau apa yang surau angkatan udara apa di sana? Ada forum di sana tentang lanjutan kepada forum yang ditutong tentang nafsu dan karin. Nafsu ini kalau diurus dengan baik, malaikat mendampinginya. Manusia itu bukan sendiri. Orang itu bukan sendiri. Kalau dipikir dia sendiri, ngalih dia tuh. Dia bukan sendiri. Malaikat bersamanya. Kalau nafsunya diurus dengan baik. Nafsu apa namanya? Nafsul mutmainnah yang disebut dalam suratul Fajar kemarin. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mariyah. Ini sambungannya ke sini. Nafsu itu kalau diurus dengan baik, malaikat bersamanya. Bila malaikat bersamanya, tentulah Allah support sehabis-habisnya. Allah support berhabis. Itu senang tuh. Itu orang saleh tuh senang berbuat taat, tak pernah jemu, tak pernah penat, tak pernah bosan. Karena malaikat bersamanya, Allah bersamanya. Penting belajar nafsu ini. Nafsu ini yang akan diagai, akan didatangi waktu nak meninggal nanti. Bila orang tua akan meninggal, barulah dibacakan ke atasnya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Itu pentingnya. Orang ini akan didatangi malaikat waktu nak meninggal. Malaikat memberi motivasi. Aja, imam, Bilal, jemaah jangan takut ya. Itu ada dalam surah Fussilat pula keterangannya. Orang yang nafsunya baik, ya, mukmin yang istiqamah, bila nak meninggal datang malaikat menghibur, jangan takut, jangan sedih, surga sudah di tangan. La takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah. Subhanallah. Ini di antara pembahasan yang penting ya tentang nafsu nih. Surah Asy-Syams nih. Jemaah kalau serius karena faham nih. Kalau faham nih senang. Nafsu itu diri sendiri. Kalau nafsu yang tak bisa, minggu lepas mungkin dah sebut ada nafsu al-ammarah bisu, tersebut dalam surah Yusuf. Ada nafsu al-lawwamah, tersebut dalam surah Al-Qiyamah. Kita nak fokus ke sini saja. Nafsu yang baik, nafsu yang selalu dibersihkan dengan ketaatan, dengan istighfar. Itu maka tajuk kita ada hubung kaitnya dengan istighfar nih. Yang jelasnya Nabi Muhammad SAW bila baca ayat ini akan spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, tolonglah saya untuk berbuat takwa kepadamu. Wa zakkiha, tolong bersihkan. Yang uniknya bahasa Arab tu ya, zakkiha itu bersih. Tapi sebenarnya zakka itu maknanya ada 3. Bersih, meningkat, dan terpuji. Nafsu orang itu bila bersih, dia akan meningkat selalu. Meningkat. Dia akan, tidak ada menahan. Tidak ada istilah menahan. Dia mesti meningkat. Sampai ke ujung usia, sampai dia ke puncak peningkatan yang tertinggi. Dulu ada di kampung ya, seorang ustaz, dia nak meninggal. Dia meninggal bulan Ramadan, hari Jumaat. Hari dia meninggal tuh, dia sudah uzur, tapi dia pergi juga ke masjid. Anaknya pegang tangannya pergi ke masjid, dipapah. Bahasa Quran dipapah ke apakah? Tangannya dipegang, dalam perjalanan ke masjid, nak katanya, ayah mungkin hari inilah terakhir. Engkau masih muda, beliau belum sampai 20 tahun. Tapi ayah risau meninggalkan engkau yang muda ini. Ayah mungkin hari ini meninggal,
ayah tidak risau, ayah happy. Orang beriman tuh yang nafsu mutmainnah tadi, dia mesti gembira nak meninggal. Kalau dia takut nak mati, berarti tidak betul dia. Itu kerja setan iblis. Kerja malaikat bila orang tua akan meninggal, dikasih hiburan, motivasi. Jadi si ayah tadi, pendek ceritanya, dibawalah ke masjid, sampai di masjid, pening dia, tidak ikut dia sholat. Dia dah pening nak meninggal. Tidak ikut sholat, balik diusung. Masih pergi ke masjid. Subhanallah. Petangnya malamnya dia meninggal. Subhanallah. Nafsu ini sangat penting. Karena nafsu itu motor. Tadi orangnya body sudah rosak, tapi motornya baik, masih pergi ke masjid. Orang yang bodinya baik, motornya rusak, tidak nampak jalan ke masjid. Kereta banyak, tidak satu yang parking di masjid. La ilaha illallah. La ilallah. Kenapa? Qad aflaha man zakkah. Aflaha itu apa? Al-falah. Hayya 'alal falah. Itu sama tuh. Apa artinya? Aflaha. Menang, berjaya, beruntung, sukses. Ngetop. Top. Ada sini Bapak dari Jakarta di sini. Aflaha itu top, ngetop. Qad aflaha man zakkaha. Beruntung, berjaya, sukses, top. Orang yang bertazkiyah. Tazkiyah. Apa lawannya? Bila kita nak tahu istilah, kita kena tahu opposite-nya apa. Kita kena tahu. Aflaha, apa opposite-nya? Aflaha dalam ayat 9, opposite-nya dalam ayat 10. Terus disebut, Pak. Khaba. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntung, sukses, menang orang yang bertazkiyah, rugi, hampa, gagal orang yang bertadsyiyah. Tazkiyah lawannya tadsyiyah. Aflaha lawannya khaba. Ya tak kena belajar. Quran kena buka, terjemahan kena lihat. Kalau boleh pakai whiteboard, kalau boleh pakai PowerPoint. Itu baru belajar. Jangan Quran tak ada, kemudian tak baca. Mana nanti teringat balik rumah? Kena belajar. Ya tah, ada beberapa keluarga tu minta tadabbur ini, tadabbur ini, tadabbur ini, tadabbur ini. Zaman dulu ya, zaman Islam maju, jemaah itu balik sembahyang Isya dia akan berkumpul di rumah. Tazkirahnya bukan di masjid antara maghrib dan Isya. Maghrib dan Isya mereka tidak bertazkirah. Maghrib dan Isya mencajing iman di masjid dengan sembahyang, dengan zikir, dengan menangis, dengan Quran. Lepas Isya mereka akan berkumpul di suatu rumah, mungkin 10 orang, 15 orang, 20 orang. Ada nanti yang baca Quran, ada yang mensyarahkan, nanti sama-sama menangis. Berkumpul untuk menangis berjamaah. Itu amalan orang dulu. Orang kita pergi ke masjid, dengar tazkirah maghrib. Okey lah, bisa je usulnya. Ada yang tak tazkirah, tapi dia merasa tenang juga. Imam baca ayat, tak faham, tak masalah juga. Sebenarnya bermasalah. Kalau imam baca ayat, kita tak faham, itu masalah. Itu maka coba kita terangkan sikit-sikit ya. Baiklah. Yang jelasnya ayat 9, qad aflaha man zakkaha. Beruntung, menang, sukses orang yang bertazkiyah. Zakah itu tazkiyah ya. Wa qad khaba, gagal, hampa, celaka, binasa orang yang bertadsyiyah. Tadsyiyah itu kalau makna literalnya mengotori, menimbun, ibarat pokok membunuhlah. Ada pokok bunga cantik tapi tidak siram, tidak dibaja. Nanti dia akan kekeringan, nanti akan mati. Begitu juga jiwa ini. Nafsu kalau tidak diurus, la ilaha illallah.
Berapa ramai ya manusia yang umurnya 60, 65, 70, pintu kubur sudah dekat, tak ke masjid. Tak nampak jalan ke masjid. Tak mau tangan pegang Quran. Kadang ke masjid yang dah 60, 70 masih pegang benda-benda yang ini media tadsiah namanya. Ini qad aflaha man zakkaha, ini media tazkiyah. Qad aflaha man zakkaha, ini media tadsiah. Wa qad khaba man dassaha. Dua kategori manusia dalam surah Asy-Syams. Satu zakkaha, yang kedua dassaha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kadang diperhatikan ya sembahyang tarawih, antara imam membaca doa, membaca selawat itu pegang lagi la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kalau ingin tazkiyah jangan dibawa ke masjid nih, atau dibawa jangan buka, kecuali untuk Quran saja. Kadang ada juga bertanya, ada juga Quran sana Ustaz. Amba cakap, saya kalau baca Quran saya suka macam ini. Suka macam ini lagi daripada macam ini. Karena di sini campur. Ada tazkiyah, ada tadsiah. Tadsiah itu benda yang mengotori, yang merusak, yang mengganggu. La ilaha illallah. Cantik ya? Qad aflaha man zakkaha. Beruntung orang itu kalau sudah bertazkiyah, dia untung. Ringan langkah ke masjid. Prioriti untuk datang ke masjid itu besar. Orang dulu ya, kalau dia ketinggalan contohnya sembahyang maghrib berjamaah, dia akan sembahyang sampai isya tidak berhenti. Kalau tinggal sembahyang isya berjamaah, sembahyang sampai subuh, selepas isya sampai subuh, nak kejar ketinggalannya tuh. Imam Ghazali cakap dalam kitab Ihya Ulumuddin, orang itu kalau datang ke masjid, ternyata imam sudah membaca Bismillahirrahmanirrahim, dia barukan takbir Allahu Akbar. Terlambat tidak sampai 20 ke 30 second, tidak sampai. Itu kerugian yang dialaminya kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali ini mazhab Syafi'i ya. Kerugian yang dialami orang yang tidak sempat takbiratul ihram bersama imam, kerugian yang dialaminya kalau dinilai dengan semua aset dunia ini, duit dunia ini tidak dapat cover. Tidak dapat menutupi kekurangannya. Itu orang dulu kalau ada yang terlambat takbiratul ihram saja, nanti lepas sholat jemaah akan mengagada, Haji, kita tadi terlambat takbir, kenapa kita kan? Berapa ruginya Haji itu? Kenapa Haji terlambat takbir? Berarti ada kesilapan Haji dengan Allah. Lalu Allah lambatkan haji itu. Ulama melihat ya, orang yang ketinggalan satu rakaat atau ketinggalan satu sholat, itu kenapa ketinggalan? Katanya karena dosa. Nah, ini maka kita bagi solusi istighfar di sini ya. Mudah-mudahan dapat menjadi dosa. Jadi itu sedikit. Dalam surah Asy-Syams manusia terbagi dua, ada yang bersih jiwanya, qad aflaha man zakkaha, dia akan untung hidupnya. Bagi yang kedua, wa qad khaba man dassaha, orang yang mengotori jiwanya. Dalam surah At-Tin di sana lagi turut pembahagiannya. Sama juga dengan di sini. Wa qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Surah At-Tin ya. Kita melompat sedikit surah At-Tin, kita ambil dua kategori manusia di sana, dua kategori di sini, dan dua cara berpikir manusia dalam suratul Fajar. Senang Pak bila kita baca, oh, dua. Jadi pandai-pandailah buat pilihan. Jangan salah pilih. Itu maksudnya. Oh, saya akan memilih ini. Itu maka Rasulullah bila baca ayat dalam surah Asy-Syams langsung berdoa spontan, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Baik, dalam surah At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah sudah menciptakan manusia ini cantik sekali. Ahsani taqwim, sangat cantik sekali kejadiannya. Tapi ternyata thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian ada yang manusia itu tidak mengurus kehidupannya, jatuh terpuruk
sedalam-dalamnya, serendah-rendahnya. Asfala safilin, terpuruk. Kadang-kadang orang yang terpuruk jatuh ini dia tidak tahu dia terpuruk. Yang tak ke masjid itu terpuruk tuh. Dia tidak tahu dia terpuruk. Duduk je di rumah. Subuh duduk di rumah. Tarawih duduk di rumah. Orang tadarus dia duduk di rumah. Apa kerjaan di rumah? Pegang apa? Media tadsiah. Pegang media tazkiyah? Tidak, media tadsiah. Bukan ini saja, banyak lagi ya medianya. Baik, dalam surat At-Tin, manusia yang tidak mengurus kejadiannya jatuh sedalam-dalamnya. Kemudian illal ladzina amanu wa amilus salihat. Ini yang kedua. Kecuali mukmin yang beramal saleh. Ini panjang cerita. Cerita amal saleh ini panjang nih. Orang ini falahum ajrun ghairu mamnun. Ganjarannya tidak putus. Tidur pun dapat pahala dia. Karena dia berniat, nanti bangun tidur saya nak ke masjid. Bangun tidur saya nak ke masjid. Sama ada dalam bulan Ramadan, dia tidur di malam hari, besok saya mau sahur. Lepas sahur saya mau ke masjid. Tidurnya untung. Tidurnya ibadat. Tidurnya ibadat. Orang beramal saleh 24 jam beribadat. Lahum ajrun ghairu mamnun. Ganjarannya non stop. Meninggal dia. Katalah ya meninggal. Anaknya melanjutkan ajaran baik yang diamalkan bapaknya, mulah bapaknya, dapat lagi bapaknya dalam kubur. Nanti dari anak ke cucu ke cicit, dapat juga nenek yang pertama dulu yang menghidupkan syiar Islam di rumahnya, walaupun sudah 7 peringkat 10 peringkat ke bawah. Kalau anak dididik dengan baik, falahum ajrun ghairu mamnun. Pahalanya non stop. Yang berinteraksi dengan media tadsiah di rumahnya, meninggal dia. Anak ke masjid kah? Bapakku dulu tak ke masjid katanya. Buat apalah saya ke masjid? Dikhawatiri bukan pahala yang non-stop, dosa yang non-stop. La ilaha illallah. Itulah 2 kategori manusia dalam surah At-Tin. Perlu direnung lagi ya, perlu dibincang lagi. Kita surah At-Tin karena faham, surah Asy-Syams karena senang saya terbagi 2 di sana. Yang di dalam surah apa tadi? Dalam surah Asy-Syams orang yang untung dan meningkat terus. Satu kategori. Yang kedua, orang yang rugi. Kata orang Kelantan, rugi sok mo katanya. Rugi melulu. Nah, rugi terus menerus. Dan yang ruginya lagi ya, manusia yang rugi ini dia tidak tahu dia rugi. Itu kerugian tindih bertindih namanya. Dia bermasalah, tapi dia tidak nampak masalah. Yang susahnya lagi, bila diingatkan masalah itu tidak mau dengar. Gitulah manusia itu ya. Jadi kita cukupkan segitu secara ringkas, sorotan ringkas surah Asy-Syams dengan surah At-Tin. Quran ini wajib dipelajari ya, wajib dipelajari. Kami di Solehin surah An-Nas saja dah 5 pertemuan tak habis mengkaji surah An-Nas. Di Masjid Solehin bersama kami ada kitab di sana, Tafsir Al-Munir namanya. Selama Al-Baqarah baru surah An-Nas. Besok mungkin kalau panjang umur baru nak beralih kepada surah Al-Falaq. Di Masjid Solehin ya. Baik. Ini kita lihat kegundahan Solehin ini dulu. Baru nanti kita lihat istighfar di belakang nih. Kegundahan Solehin ini cerita seorang khalifah. Khalifah itu apa? Khalifah itu sultan, raja. Khalifah itu presiden. Apa kegundahan khalifah ini? Dia nak jumpa dengan ulama. Dia istananya di Damsyik, pusat kerajaan dinasti Bani Umayyah di Damsyik. Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, pusat kerajaannya di Madinah.
Bila kerajaan diambil alih oleh Bani Umayyah, pindahlah istana khalifah ke Damsyik, Syria. Satu hari khalifah mau pergi umrah dari Damsyik ke Mekah, singgah di Madinah, karena Madinah itu on the way ke Mekah dari Damsyik. Singgah di sana, mampir di sana, sambil melawat rakyat Madinah. Ditanya penduduk Madinah, ada tak di sini orang alim yang disegani, yang didengar cakapnya, yang didulukan selangkah, ditinggikan seranting, yang dibesarkan namanya? Wah, ada, kata orang Madinah. Agak tak jumpa dia, cakap khalifah mau runding dengan dia, ada benda yang mau runding. Bah, kata rakyat, pergilah rakyat memanggil ulama tadi, berjumpa dengan khalifah. Lalu khalifah cakap apa? Hebatnya khalifah ni ya. Pertanyaan khalifah ini pertanyaan setiap orang beriman, sama ada dia pemimpin atau rakyat. Dia kena tanya dirinya. Apa kata khalifah ni? Malana nakrah al-maut ya Aba Hazim. Wahai Tuan Guru, saya rasa saya tak siap lagi nak mati. Saya rasa orang ramai ni tak siap nak mati ni, bimbang menghadapi mati itu. Apa sebabnya? Kita ni takut nak mati. Ini pertanyaan pemimpin negara kepada orang alim. Saya tak siap lagi nak mati, rasa takut nak mati ni. Apa sebabnya? Sepatutnya mati ini tak ditakuti, karena berjumpa dengan sang kekasih. Kekasih berjumpa dengan kekasihnya. Dalam bahasa Islamnya pun berpulang ke rahmatullah. Kenapa takut? Beralih dari rahmat ke rahmat. Seharusnya tidak takut. Lalu kata orang alim tadi, pendek saja jawabannya. Li'annakum amartum dunyakum wa kharrabtum akhiratakum. Karena Tuhan dan orang lain ada silap. Kamu bangun keduniaan, kamu runtuhkan alam kubur. Wajarlah kamu risau beralih dari negeri yang dibangun dengan hebat menuju alam yang diruntuh. Ini meruntuh alam kubur. Ini membangun alam kubur. Tapi alam kuburnya tidak ada bangun. Kenapa orang ini takut nak mati? Katanya, karena orang itu meruntuhkan alam kubur, membangunkan ke dunia rumahnya, keretanya, landscape-nya, perhiasan, kelengkapan di rumahnya lengkap selengkap-lengkapnya. Lebih dari lengkap lagi. Kubur tidak diurus. Wajarlah takut, risau, beralih dari negeri yang sudah dia bangun dengan hebat, infrastruktur yang canggih, menuju alam kubur yang terbiar. Tentulah risau, katanya. Nangis khalifah tuh. Benar tuh, katanya. Benar tuh, sesuai dengan saya itu. Istana saya banyak di mana-mana, katanya. Kubur saya tak bangun. Nangis dia. La ilaha illallah. Kemudian ditanya lagi, macam mana usulnya orang mati ini? Status orang mati ini macam mana kan, katanya. Kata Abu Hazim, orang mati ini ada dua kelompok manusia. Ada muhsin, ada di sini nanti dibaca ya. Muhsin itu kalau makna literalnya bahasa Brunei yang baik, yang bisai. Lawannya musik, jahat. Kalau orang yang baik itu katanya kalau mati dia tidak masalah. Seperti ahli keluarga, ada anggota ahli keluarga yang berpisah dengan keluarga, pergi Kuala Lumpur, pergi Mesir, pergi Jordan, dalam satu misi belajar. Contohnya anak diantar ke Kuala Lumpur, diantar ke Mesir, diantar ke Jordan, diantar kemana-mana untuk belajar. Lalu dia belajar di sana dengan cemerlang, membawa hasil yang cemerlang. Balik ke pangkuan keluarganya tentu riang gembira. Begitu juga orang yang bisa dengan Allah, kalau berpulang ke rahmatullah, dia akan happy. Tadi kan sudah disebut malaikat menghiburnya. Kalau orang yang tidak bisa, yang bermasalah, macam anak diantar ke Kuala Lumpur, tidak belajar, kelas tidak masuk.
Nak balik macam mana? Sama ada dia biaya keluarga atau biaya kerajaan. Biaya kerajaan pun berhutang juga dengan kerajaan tu. Apa mau disampaikan? Malu. Begitu juga katanya orang yang tidak bisa, yang tidak baik bila meninggal dia akan malu dan takut. Baik. Di belakang ini istighfar. Istighfar, ada jemaah bertanya sama Amba dalam 2 minggu lalu, apa amalan yang Ustaz amalkan dari Damit katanya, yang diajarkan oleh almarhum ayah. Oh, Amba cakap, Amba dari Damit lagi pandai mendengar, pandai memerhati, dah dengar ayah dan ibu beristighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim, min kulli dzambin azim, min kulli maksiatin saghiran wa kabira, zahiran wa batina, qawlan wa fi'lan, ta'atan wa ibadatan, amdan wa khata'a, sirran wa jahra, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghafur, ya Rahim. Amin, amin, amin. Astaghfirullahalazim. Inilah dia istighfarnya yang diamalkan oleh ulama-ulama dulu lah ya. Sekarang masih banyak yang mengamalkannya. Saat itu Amba pernah ceramah di Malaysia, di masjid besar. Masa ceramah Amba ajarkan istighfar. Lepas ceramah ada jemaah menganggap, Ustaz, itu juga lah yang saya pelajari, yang diajarkan oleh guru saya katanya. Jadi maka dibuat namanya istighfar amalan salihin, yang kontennya ada 14 kelebihan. Pertama, tengok isinya ya. Kita minta ampun kepada Allah min kulli dzambin azim, dari semua dosa besar. Yang kedua, wa min kulli maksiatin, dari semua kemaksiatan. Saghira wa kabira, besar dan kecil, kecil dan besar. Zahira wa batina, yang zahir dan yang tersembunyi. Awalan wa akhiran, yang awal sejak kita balik, wa akhiran sampai meninggal. Qaulan, dosa yang berupa perkataan. Fi'lan, perbuatan. Ta'atan, ketaatan. Sembahyang kita yang dulu banyak kekurangannya, rukun, syaratnya, sucinya mungkin tak beres, kita minta istighfarkan dengan cara ini. Wa ibadatan, ibadat kita yang banyak kelemahannya. Amdan, dosa yang dibuat dengan sengaja. Khata'an, dosa yang dibuat secara tidak sengaja. Sirran, yang tak dilihat orang tapi Allah melihat. Wajahran, dosa yang dibuat dalam khalayak ramai. Jadi ada 14 kategori. Jadi bolehlah tambah amalan kita ya. Bacalah sekali kah sebelum sungkai, 2 kali kah 3 kali. Sebelum ke masjid waktu sembahyang subuh juga boleh, sebelum sahur, ataupun dibaca di masjid menunggu azan, ataupun menunggu qamat. Dibaca menunggu qamat. Kalau dah lancar nanti baca dengan keluarga, nanti diwariskan kepada ahli keluarga, akan menjadi amal saleh untuk kita ini waktu kita sudah terbaring di liang lahat. Kita baca sama-sama ya. Astaghfirullahalazim. Serentak saja ya. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Boleh 3 kali, boleh 5 kali, terpulanglah ya. Astaghfirullah, innallaha ghafurur rahim, min kulli dzambin azim, wa min kulli maksiatin saghiran wa kabira, zahiran wa batina, awalan wa akhira, qawlan wa fi'la, ta'atan wa ibadatan, amdan wa khata'a, sirran wa jahra. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafur, Ya Rahim, Ya Ghaffar, Ya Alim. Amin, amin, amin. Astaghfirullahalazim li wa li ahli wa li ashabi wa lil muslimin. Kita mintakan keampunan bagi diri, bagi diri sendiri, wali ahli bagi keluarga, wali ashabi bagi sahabat handai dan jemaah, walil muslimin dan untuk semua umat Islam. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Di bawah itu ada hadis katanya, tuba liman wujida fi sahifatihi istighfarun kasir. Untunglah orang yang banyak rekod istighfar dalam catatan buku hariannya.
Kita hidup ini buat buku. Kita hidup ini buat buku. Hari ini, lembaran hari ini bermula jam berapa? Jam 4 kah? Jam 3 kah? Oh, haji ini jam 4 sudah bangun. Tulislah dalam bukunya. Nanti malam tutup bukunya. Besok lembaran baru lagi. Jadi kata ulama dalam hadis ni, malah dalam hadis ya, Aisyah juga pernah berkata tentang ini, orang tu kalau banyak istighfar dalam lembaran hidupnya dia akan untung. Kalau dia dapati dalam lembaran hidupnya tidak ada istighfar, dia menyesal dan merugi. Kita lihat di muka surat pertama tadi, satu hadis ada di bawah, hadis dari Imam Bukhari. Ini cantik sekali ya. Apa katanya di sini? Iza wudi'atil janazatu fahtamalah rijal. Ini cerita orang yang sudah meninggal, sudah dimandi, dikafan dan disalat, mau diangkat ke kubur. Semua kita akan mengalami ini. Orang yang mau diantar ke kubur, tengok sini apa ceritanya. Saat jenazah telah dipersiapkan dan diusung oleh jemaah, jika yang diusung itu jemaah orang yang saleh, mudah-mudahan kita termasuk orang yang saleh semuanya, amin ya rabbal alamin. Ia akan berujar, dia akan bercakap, cepatlah antar saya ke kubur. Cepatlah katanya. Dia nak gagas, Pak. Tidak mau duduk di rumah lagi, karena dia sudah tukar alam. Dalam bahasa Arabnya kedimuni. Kalau jemaah bukan yang saleh, orang yang bermasalah, alamak, dicakap sama keluarganya, kemana kamu mau antar saya ini? Dia dah tahu mau diantar ke kubur, dia dah nampak kuburnya itu bermasalah. Orang yang pertama tadi, dia nampak kuburnya taman surga. Gagaslah, cepatlah katanya. Ini hadisnya ya. Ratapan tangis orang yang mau diantar ke kubur bagi insan yang bermasalah didengar oleh semua makhluk kecuali manusia tak dengar. Bila didengar oleh manusia katanya pingsan yang mendengarnya itu. Ini hadisnya ya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Mudah-mudahan jadi motivasi bagi kita ya. Mudah-mudahan kita dirahmati Allah. Ini kata Handamid nih. Ini homework juga ya. Ini doa yang dibaca oleh baginda Rasulullah SAW dalam rukuk dan sujud sampai wafat. Dalam 60 hari lagi usia baginda mau tinggal, 60 hari lagi mau meninggal, 60 ke 70 atau 80 gitulah, dan sampai 3 bulan. Inilah bacaan fokus yang dibaca baginda dalam rukuk dan sujud, dan banyak dibacanya katanya. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Kita juga boleh dibaca sebagai tambahan amalan. Nanti bila sudah hafal, memandu baca subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Tidak salah ya, karena dalam zikir rukuk sujud ini ada 3 kontennya. Pertama tasbih, subhanakallahumma rabbana. Yang kedua tasbih wa bihamdika. Yang ketiga istighfar. 3 in 1. Tasbih, tahmid, istighfar. Kalau kita susah nak hafal nih, boleh juga. Contohnya subhanallah walhamdulillah Allahumma ighfirli. Sama juga isinya, 3 juga. Tapi yang ikut cara Rasul, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ayo kita baca 3 kali. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Allahumma ighfirli. Ini hadis dalam satu buku itu dicakap Bukhari Muslim, tapi nama Bukharinya lupa mencantumkan hadis Muslim saja tercantum. Sebenarnya hadis ini Bukhari Muslim, hadis kuat ya. Jadi boleh kita jadi amalan. Sebelum suka juga dibaca subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana bihamdika Allahumma ighfirli. 3 dalam 1, tasbih, tahmid dan istighfar. Mudah-mudahan jadi amalan kita menyebabkan apa tadi lembaran amal yang kamah tadi dia akan bersih dengan istighfar ini insyaallah. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء اللهم احفظنا من كل مكروه فالله خير حافظا وأرحم الراحمين اللهم احفظنا جميعا كما حفظت بعبادك الصالحين كما حفظت بأوليائك المتقين أوليائك المقربين يا مجيب السائلين اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير يسر لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير واغفر لنا ولأبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأمواتنا ولأموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين اللهم ارحم أموات المسلمين واجعل قبرهم روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران وارحمنا إلى ما سرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا ما سرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا جميعا إذا ما صرنا إلى ما صاروا إليه يا مجيب السائلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم